גוט, איז וועל איך רעדן היינט וועגן א שטעטל, און צו מאכן נאר קלאר פון אנפאנג, איך מיין א פיזישע שטעטל, איך מיין נישט קיין art gallery, איך מיין נישט קיין פראיעקט צו מאכן וועגן די אלטע שטעטלעס וואס זענען געווען אין אייראפע, איך מיין א איינצייטיגע שטעטל, א פיזישע שטעטל. און כדי צו אנהייבן צו רעדן אויב ס'איז א חלום אדער א מעגליכע חלום אדער א נאכגעלאזטע רעאליטעט, מיין איך א נישט געקוקטע, מענטשן קוקן נישט דער רעאליטעט, לאמיר פארשטיין א מינוט פארוואס דארף מען בכלל, פארוואס איז עס וויכטיג? און כדי צו זען, לאמיר אדורכגיין א מינוט. סעקונדע, איך האב דא א טעכנישע פראבלעם. אט אזוי. so דא קענט איר זען די נומערן פון די אידישע רעדנערס דורך די יארן, אין די לינקע זייט קענט איר זען די מיליאנען, די צוויי איז צוויי מיליאן, אכט איז אכט מיליאן און אזוי ווייטער, און אונטן קענט איר זען די דאטעס, ס'איז מער אדער ווייניגער יארן, און איך וויל זיך אפשטעלן אויף דריי פלעצער דא, איך וועל א מינוט באווייזן דא מיט מיין פעדער, אט אזוי. so ערשטנס וויל איך זיך אפשטעלן אויף דא, ארום 1700, מערב אידיש שטארבט. אזוי ווי איר ווייסט איז דא מזרח אידיש, איז דא מערב אידיש, מערב אידיש שטארבט, אבער דאס איז נישט משפיע דראסטיש אויף די נומערן פון די אידישע רעדנערס. פארוואס? ווייל די מזרח אידיש ווערט זייער גרויס, און די נומערן גייען ארויף. די קומענדיגע פלאץ אוואו איך וויל זיך אפשטעלן איז דא. דא הייבט אן ווערן א חילוק אין די פראצענטן פון וויפיל אידן רעדן אידיש, און דאס איז ארום 1850, 1880, און דאס איז וועגן אפאר סיבות, די ציונות, די השכלה, מענטשן הייבן אן צו ווערן רוסיפיצירט אדער אמעריקאניזירט אין די צייטן. די קומענדיגע פלאץ איז דא. און דאס איז 1939, און דא הייבט אן, ווי איך זאג, די גרויסע פאלונג, די גרויסע בראך, וואס איז ממשיך ביז היינט. די סיבות פאר דעם איז אסאך סיבות. ס'איז דא היטלער פארשטייט זיך מיט די נאצים, ס'איז דא סטאלין וואס הרג'עט אוועק אסאך אידישע רעדנערס און שיקט זיי אין גולאגן און אזוי ווייטער, ס'איז דא די ציונות וואס גייט ארויף מיט די אנטקעגנשטעל פון די עברית, דאס אלעס ברענגט אראפ די נומערן זייער שטארק, ביז ווען מ'האלט היינטיגע צייט, דא אין 23 האלט מען, איך מיין אז מ'האלט אביסל ווייניגער פון א מיליאן. יעצט די סיבה פארוואס איך טראכט אז ס'גייט אראפ און ס'גייט נאכנישט ארויף, איז ריכטיג אז ס'איז דא אסאך חרדישע מענטשן וואס רעדן אידיש און זיי ברענגען קיין עין הרע אסאך קינדער, און מיט די צייט די דעמאגראפיע וועט באווייזן אז די נומערן גייען ארויף. די סיבה פארוואס ס'גייט נאך אלץ אראפ איז ווייל מענטשן שטארבן נאך, אויב צו זאגן גראב גערעדט, מענטשן פון די פריערדיגע דור וואס האבן נאך געלעבט מיט אידיש, גערעדט אידיש, געבוירן אין אידיש, זיי האלטן נאך אין איין שטארבן, און נאר יעצט ענדיגט זיך די גל פון די מענטשן וואס האבן אמאל גערעדט און רעדן שוין נישט היינט. זייערע קינדער, זייערע אייניקלעך רעדן שוין נישט אידיש, און ס'האט זיך אפגעשטעלט ביי די פרייע וועלט. די פרומע וועלט ברענגט אסאך קינדער, אבער דאס האט נאכנישט געקענט צוכאפן מיט די נומערן פון די וואס ווערן נפטר. איך מיין אז נאך א צען יאר, צוואנציג יאר וועט זיך עס אנהייבן אוועקשטעלן, און די באלאנס וועט אנהייבן צוריק ארויפגיין וועגן די נומערן פון די חרדים. האב איך געטראכט, די חרדים זיי האבן זיך אלץ אין אייגן, זיי האבן זיך זייערע ליטעראטור, זייערע קולטור, זיי האבן זייערע movies, אלעס איז צוגעפאסט צו די פרומע עולם, און זיי האבן נישט אזויפיל צו טון מיט די פרייע וועלט. איז וואס קען משפיע זיין אויף די פרייע אידיש, אזוי ווי חיה נאווי האט גערעדט פארדעם, וואס קען זיין די פארבינדונג צווישן די חרדים און די פרייע אידיש, איז איין זאך, די געוועזענע חרדים וואס לאזן אפ די קהילה. האב איך אנגעהויבן צו מאכן א פארש ארבעט וועגן די געוועזענע חרדים, כ'האב ערשטנס געוואלט פארשטיין וויפיל זענען זיי דא, און וויפיל מענטשן פון זיי פארשטיין אידיש, און וועלכע, וואס איז זייער צוקוק צו אידיש, און וואס קען מען טון מיט די נומערן. האב איך געזען בעצם אז ס'לאזן אפ די קהילה א יעדע יאר, לויט א פארשונג פון רגב און גארדאן, אין ישראל לאזן אפ די קהילה ארום 3000 חרדישע מענטשן. און זיי זאגן אז אויב די מצב איז ממשיך אזוי, מיט די גראף איז ממשיך אין די זעלבע וועג אווי ס'גייט היינט, איז מיט די צייט, אין פופציג יאר ארום, וועט ארויסגיין כמעט א האלבע מיליאן מענטשן וועלן אפלאזן די חרדישע קהילה. האב איך מחליט געווען איך מוז וויסן, ס'איז זייערע פארש ארבעט, איך מוז וויסן וויפיל פון זיי פארשטייען אידיש. איז דא קענט איר זען אויפן גראף אז 56 פון זיי זענען ספרדים, און אזוי ווי מען ווייסט ספרדישע אידן רעדן נישט קיין אידיש, 21 זענען ליטווישע, און בעצם וואס מען רעדט איז נאר 11% פון חסידים און 9% פון חבד, וואס א טייל פון זיי רעדן אידיש טייל נישט. דאס אלעס האט מיר צוגעברענגט צו די נומער אז אויב מען קוקט אויף די 3000 וואס גייען וואס לאזן אפ די קהילה יעדע יאר אין ישראל, זענען ארום 500 פון זיי, יא 579 פון זיי זענען אידישע רעדנערס, דאס מיינט אז מיר האבן נייע אידישע רעדנערס וואס לאזן אפ די קהילה צו די פרייע וועלט, און 58% פון זיי זענען ווייבער, 42% פון זיי זענען מענער. דאס אלעס האט מיר צוגעברענגט צו די שאלה, וואס טראכטן זיי וועגן אידיש? איך האב געמיינט אז זיי וועלן האבן א נעגאטיווע קוק ווינקל אויף אידיש, ווייל זיי זיי לאזן אפ די קהילה, ס'וועט זיין, זיי וועלן האבן שווערע געפילן מיט דעם, און איך בין נתפעל געווארן אז ניין, 80% פון זיי האבן נישט קיין שום נעגאטיווע געפילן מיט אידיש, א טייל האבן יא געהאט, אבער ס'איז אדורכגעגאנגען. די שאלה איז וויפיל ניצן זיי אידיש? האב איך געפרעגט אסאך מענטשן, און די פראצענטן וואס איך בין צוגעקומען אז 42% האבן גערעדט היינט אידיש, אזוי האבן זיי געענטפערט אויף די פראגע בויגן, און נאך 38% האבן געענטפערט אין די לעצטע וואך. האב זיי געפרעגט אסאך פראגעס אויך מיט וועמען און ווי אין וועלכע סיטואציעס, אבער דאס איז נישט די צייט צו אריינגיין צו דעם. וואס איז זייערע צוגאנג צו אידיש? האב איך געטראפן אז 47% האבן א מער פאזיטיווע געפיל צו אידיש, אויב אמאל האבן זיי גערעדט וועגן וועגן אזוי רעדט מען פשוט אין די קהילה, היינט רעדן זיי ווי א אידעאלאגיע, זיי רעדן אידיש ווייל זיי טראכטן אז מען דארף רעדן אידיש, זיי, ס'איז זייערע אידענטיטעט, ס'איז זייערע אשכנזישקייט, ס'איז זייערע חיבור, ס'איז זייערע פארבינדונג מיט די פארגאנגענהייט, מיט די קהילה וואס איז געווען, ס'איז זייער וועג צו זיין פארבינדן מיט זייערע עבר. נאך קען מען זען אז ס'איז דא דא 40% וואס זענען געבליבן די זעלבע, די טראכטן אויף די שפראך איז געבליבן די זעלבע, ווען 32 פון זיי האבן געטראכט פאזיטיוו אויף אידיש און זיי זענען געבליבן פאזיטיוו. הייסט עס א גרויסע רוב טראכט אפילו נאכן אפלאזן טראכט פאזיטיוו אויף אידיש. האב איך זיי געפרעגט אויב אזוי וואס איז די צוקונפט? וואס טראכט איר צו טון מיט די אידיש? וועט איר רעדן אידיש מיט מיט ענקערע פארטנער, צו די קינדער? און צום סוף האב איך געפרעגט אויב ענק ווילן שיקן צו א פרייע אידישע שול, שולע, אויב ס'וועט זיין אזא, יא ס'איז נאך נישטא אזא. האבן 57% געענטפערט אז יא מיט די פארטנער, מער האבן געענטפערט אז יא מיט די קינדער, און די סיבה פון דעם איז ווייל די פארטנער זיי ווייסן נישט אמאל אויב זיי וועלן האבן א פארטנער וואס וועט בכלל פארשטיין אידיש, אבער מיט די קינדער זיי זענען זיכער אז אפילו אויב זיי האבן נישט קיין פארטנער זיי וועלן יא ממשיך זיין מיט די אידיש. אין א שולע, אסאך זענען נישט געווען זיכער וואסערע מין שולע וועט עס זיין, ס'וועט זיין א בונדישע, א סאציאלע, חלק פון זיי קענען בכלל נישט די היסטאריע פון די אידישע געשיכטע, זיי רעדן פשוט אידיש אבער זיי פארשטייען נישט אויף וואס מען רעדט, בכלל געווען פרייע וואס האבן גערעדט אידיש, ס'איז א חידוש פאר זיי. אבער די נומערן פון 42% איז א ריזיגע נומער, ווייל אויב מען נעמט די נומער פון פריערט וואס מען האט געזאגט אז אין ישראל לאזן אפ 500 אידישע רעדנערס די קהילה יעדע יאר, 42% פון זיי קענען עפענען נישט נאר איין שולע אויף אידיש, זיי קענען עפענען א גאנצע א גאנצע נעץ פון אידישע שולעס, מען קען אויפשטעלן צישא נאכאמאל. וואס שטעלט זיי אפ? וואס שטעלט אפ די געוועזענע חסידים פון צו ממשיך זיין מיט זייערע אידיש? איז ערשטנס די זאך איז געלט, ארבעט, אקאדעמיע, און דערנאך מוסדות און א קולטור צענטער. וואס מיינט עס? זיי דארפן געלט כדי צו לעבן, זיי דארפן ארבעט כדי צו האבן געלט, און די וועג צו דעם איז נארמאל דורך אקאדעמיע, און ווען זיי גייען אריין צו די פרייע וועלט, זיי מאכן אסאך אסאך ארבעט כדי צו זיך פרובירן צושטעלן צו די וועלט וואס איז ארום זיי, אויב ס'איז די ענגלישע וועלט, זיי דארפן רעדן א בעסערע ענגליש, אויב ס'איז אין ארץ ישראל דארף מען רעדן א בעסערע עברית, זיי דארפן משלים זיין אלעס וואס האט זיי געפעלט אין די לימודי חול וואס זיי האבן נישט געהאט, זיי ארבעטן זייער שווער כדי צו שאפן ארבעט און שאפן געלט, און זיי האבן נישט קיין צייט. צו טראכטן אסאך וועגן קולטור אדער וועגן קולטור פאר זייערע קינדער, זיי זענען אסאך פארנומען אין פשוט לעבן, און אויב זיי קענען באקומען שטיץ אין די זאכן וועט דאס געבן א גרויסע שטופ מיט די פאקט אז זיי זאלן ממשיך זיין מיט די אידיש. די קומענדיגע זאך איז מוסדות, פארשטייט זיך זיי האבן קינדער, אסאך פון זיי גייען ארויס מיט קינדער וואס רעדן שוין אידיש, קינדער פון זעקס יאר, קינדער פון 12 יאר, און זיי לאזן אפ אסאך מאל גאנצע משפחות, אבער זיי האבן נישט וואו צו שיקן די קינדער, די קינדער רעדן אידיש אבער זיי דארפן שיקן צו א העברעאישע school אדער צו א ענגלישע. און די קומענדיגע זאך איז א קולטור צענטער וואס איז נאר אויף אידיש, זיי האבן קולטור צענטערס פאר געוועזענע חסידים אבער קיינער איז נישט ספעציעל פאר אידיש, און דעריבער, און ס'איז פארשטענדליך אויך ווייל ס'איז די רוב זענען ספרדים און ליטווישע וואס לאזן אפ די קהילה, דארף עס זיין אויף א אנדערע שפראך נישט אידיש, אבער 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 זיי האבן נישט א קולטור צענטער אויף אידיש. דאס וועל איך אריבערשפרינגען. So וואס איז די וועג צו האנדלען מיט דעם? די די נארמאלסטע זאך איז פשוט צו אויפשטעלן א שטעטל, און איך וועל שוין מסביר זיין וואס איך מיין ביי א שטעטל, איך האב געזאגט אז איך מיין ביי א פיזישע שטעטל, איז דאס זאגט אפ די געדאנק פון א ווירטואלישע שטעטל, אבער וואס מיינט עס? So מענטשן ווען זיי הערן שטעטל, זיי הערן כל מיני זאכן, מענטשן הערן די געדאנק פון טעריטאריאליזם, פון אויטאנאמישע געגנט אזוי ווי ביראבידזשאן, די אידיש פארם, מענטשן הערן אסאך זאכן ווען מען זאגט אז מען דארף אויפשטעלן א פיזישע שטעטל, ווייל אסאך מענטשן האבן פרובירט דורך די יארן צו מאכן אזא מין זאך אדער אזא סארט געדאנק. אבער ווען איך מיין שטעטל, איך מיין נישט א פאליטישע געדאנק, אדער איך מיין נישט א אבסטראקטישע זאך, איך מיין א אמת'דיגע פיזישע זאך, פשוט צו האבן מער נומערן פון אידן וואס רעדן אידיש, פרייע אידן וואס רעדן אידיש, און דער וועג איז האבן קינדער וואס רעדן אידיש, כדי צו האבן קינדער וואס רעדן אידיש דארף מען האבן שולעס וואס רעדן אידיש, ווייל אנדערש וועלן זיי רעדן א אנדערע שפראך, כדי צו האבן שולעס וואס רעדן אידיש דארף מען האבן א קהילה וואס וואוינט אין איין געגנט, ווייל אויב איינער וואוינט אין אוסטראליע אין מעלבורן און איינער וואוינט אין ניו יארק קען מען נישט מאכן א שולע, יא, איז מוז מען האבן א פיזישע געגנט כדי צו אויפשטעלן א שולע, און ווי אזוי קען מען עס טון? איז דא אפאר געדאנקען. מען קען עס טון א געגנט אין א שטאט, לאמיר זאגן א שטאט וואס איז שוין דא, ניו יארק, אין ניו יארק איז דא אסאך אידישע רעדנער, ס'איז אויך דא אידישיסטן אביסל וואס רעדן אידיש, ס'איז דא אסאך געוועזענע חסידים, לאמיר דארט צוזאמענשטעלן א גרופע פון עלטערן וואס זענען אינטערעסירט אין אויפשטעלן מוסדות אויף אידיש, אויפשטעלן א שולע, און אנהייבן ארבעטן מיט דעם. דאס איז און אריבערגיין וואוינען אויכעט אין די זעלבע געגנט מער אדער ווייניגער, יא. נאך א געדאנק איז, נא, לאמיר מאכן ממש א דארף, לאמיר זיך איינשרייבן א געוויסע פון א געוויסע נומער פון משפחות און אריבערגיין צוזאמען זיך ציען צו א דארף און דארט אויפשטעלן א קהילה מיט מוסדות, ווי אזוי וועט מען האבן ארבעט, דאס איז איינע פון די פראבלעמען וואס איז דא דארט, איז קען מען א טייל פון טוריזם, לאמיר זאגן אז מען שטעלט דארט אויף א אידישע מוזיי, אדער ס'קען ציען אסאך, דארט וועט מען נוצן די געדאנק פון א שטעטל נישט מער ווי מען זאגט א גימיק, כדי צו ציען עולם צו דארט, יא, צו ציען טוריזם, צו ציען פאראינטערעסירטע, און דאס וועט קענען אפשר געבן נאך אביסל געלעגנהייט פאר ארבעט, אז מענטשן וועלן ארבעטן אין די מוזיי, וועלן זיי קענען לעבן דארט, און אז מענטשן וועלן, א טייל מענטשן וועלן זיין לערערס אין די שולע, וועלן זיי קענען לעבן דארט, יא, ס'איז אלעס, זיי וועלן לעבן פון זיך אליין און פון טוריזם. נאך א נאך א געלעגנהייט וואס מען קען טון, איז אזוי ווי די חסידים טוען שטענדיג, זיי גייען צו א געוויסע פעריפערישע שטאט, זיי נעמען א געגנט, און זיי גייען אריבער פשוט א גרופע פון 100 משפחות צוזאמען, און זיי שטעלן אויף פון איבעראנייס אלעס, מוסדות, א געשעפט, א אידישע געשעפט, אלעס וואס מען דארף. און דאס איז אפשר א פשרה צווישן א דארף און א געגנט. אבער דער אמת'ן אריין אלע תשובות זענען ריכטיג, און איך מיין נישט אז מען דארף זאגן א וועג ווי אזוי די שטעטל דארף אויסזען. וואס איך מיין איז אז ס'איז געקומען די צייט צו פשוט איינשרייבן מענטשן צו די געדאנק פון א שטעטל, ווער ס'איז מסכים מיט די געדאנק, ווער ס'וויל גיין אין די געדאנק, ער האט יא קינדער יעצט, ער האט נישט קינדער יעצט, אבער ער חלומ'ט אויף אזא געדאנק אז ס'וועט זיין מיט 20 יאר ארום אדער מיט 50 יאר ארום, אבער ער איז אינטערעסירט אין אזא געדאנק, דארף מען זיי איינשרייבן און דעמאלטס דעמאקראטיש גיין לויטן נומערן, אז ס'איז דא 10 מענטשן אין א שטאט. מאכט מען א גרופע פון וואס טרעפן זיך צוזאמען, און דעמאלט זיי זענען מחליט, זיי ווילן גיין וואוינען צוזאמען אין איין געגנט, זיי ווילן האבן א שולע, זיי ווילן האבן, זיי ווילן ממש אריבערגיין זיך ציען צוזאמען, און אז מען וועט האבן גענוג פארשריבענע, קען מען מאכן סיי א דארף, סיי א געגנט אין א שטאט, סיי א געגנט אין א פעריפעריע, אבער דער עיקר זאך איז זיך פארבינדן צוזאמען, די געוועזענע חסידים, די אידישיסטן, די מוסדות וואס ארבעטן צוזאמען, און איין זאך איז ביי מיר קלאר, אויב די ציונות האט מחליט מצליח געווען מיט דעם, ס'האט זיי גענומען נאכעט א פופציג יאר אכציג יאר ביז ווען ס'איז ממש געווארן, אונז קענען נאכעט מצליח זיין מיט דעם, נישט א אוטונומיה, אבער כאטשיג האבן א פלאץ א ארט ווי אידן רעדן אידיש און גיין צו א שולע מיט אידיש. שכוח.